Чӑваш Ен кулинарӗсене ҫӗршывра питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Чӑвашсен шӑрттан, хуплу е тата ытти апатне тӗнчипех юратса ҫиеҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗхӗмӗсем ятпа республикӑра иртнӗ чӑваш апат-ҫимӗҫӗн фестивалӗнче ҫакна тепӗр хут курма май килчӗ. Тутлӑ тӗхӗмлӗ апат шӑрши кунта мӗн каҫченех сӑмсана кӑтӑкларӗ. Таврана каҫ сӗмӗ ҫапичченех юрӑ янрарӗ. Хитре касмалла, илемлетсе вырнаҫтармалла. Фестиваль пуҫланиччен Чӑваш Республикин аш-какай картти майӗпен пухӑнать. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен ӑстасем темӗн тума та пӗлеҫҫӗ. Суханран чечек ҫитӗнтересси, ҫӗр улмирен ҫерем кӑмпи ӳстересси вӗсемшӗн ют мар. Чӑваш Енри тӑрӑхсем пуян сӗтел хатӗрленӗ. Тухья, ҫӗршыв картти, кӗнеке, саппун, ҫӑпата – пурте ҫимеллисем. Етӗрнери ӑстасем пулӑран ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Йӗпреҫсен вут кайӑкӗ куҫа илӗртет. Тӗкне масикӑран тунӑ, торт пашалӑвне пыл ярса пӗҫернӗ. Кондитерсем пирӗн ӗҫленӗ пулин нумай. Эрне, ик эрне ҫакна хатӗрлес тесе. Кондитерсем мӗнле хитре тума пӗлнӗ япаласене алӑ ӑстине кӑтартма хитре япаласем илсе килтӗмӗр. Эпир сире шедеврсем Ибресинский кондитерсене кӑтартасшӑнччӗ. Уяв юрӑ-ташӑпа та пуян. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пухӑннисене саламласа наци фестивалӗ туристсене илӗртнине каларӗ. Авалхи рецептпа усӑ курса пӗҫернӗ ҫимӗҫе тутанма килеҫҫӗ те вӗсем Чӑваш Ене. Наци пуянлӑхӗн тӗп паллисенчен пӗри – тӑван чӗлхе. Унпа пӗр шайрах чӑваш апат-ҫимӗҫӗ те. Кашни халӑхӑн культури йӑли-йӗрки хӑйне евӗр. Вӗсем халӑх ӑс-пурлӑхӗн пуянлӑхне, наци хӑйне евӗрлӗхне питӗ лайӑх сӑнарласа параҫҫӗ, терӗ Олег Алексеевич. Республикӑри пин пӗрлешӳ паян наци апат-ҫимӗҫне хатӗрлет. Саламсем хыҫҫӑн кашни ушкӑн мӗнле ҫимӗҫ пӗҫернине пахаларӗҫ. Пулӑран, какайран, сӗтрен, темрен те хатӗрленӗ апата ӑстасем. 18 райпо ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов.